Malawi Brief. Wailesi ya Times inakonza programu yapadera imene cholinga chake ndikukumbukira Brian Banda ngati mmodzi mwa yemwe anagwirapo ntchito kumeneku. Brian Banda atisiya lero atadwala kwa kanthawi kochepa, ndipo mu programuyi anayitana Joyce Banda, Nicholas Tausi komanso Kenny Nsonda. Takhalani pomwepo. Kukumana ndi anthu kunjaku amapanga identify times ndi nkhope nsonditu ya Banda komanso so mwina mwake zintchito zimene amagwira kwambiri nawo limodzi ndithu kuno mwinaso kungokambapo kuti tikamaganizira ifeyo ngati kuno ku Times ndimakumbukira kuti ngakhale mmene enafe timayamba sikuti tabwera kalekale 2024 koma anthu ambiri zichatimanena kuti amapanga identify times ndi anthu ngati amenewo Brian Banda kuti mukagwira ntchito ndi Brian Banda. So anali munthu uja kuti had a special skill titha kunena choncho mwina pa Chingerezi kuti anali ndi luso lina lake loti akalankhula mafunsidwe akamafunsa mafunso amakhala ndithu ndi ndikane kuti munthu uja kuti umakhabe kachikumbutso kamakupezabe kuti su munthu pa Chingerezi itaonera kuti he was not somebody you could easily forget. Kwambiri ndipo zambiri zimene amachita mogwirizana ndi ntchito yake ndi zinthu zimenenso kuna mwake anthu ambiri amapanga resonate with. Za imfa yake ya Brian Banda tamva chakumasana alero malingana ndi akubanja amene adasimikizira adafotokoza zonena kuti atisiya atadwala mu nthawi yochepa chabe ku chipatala cha Mwayi Wathu. Tili ndi angapo amene adacheza ndi Brian Banda amadziwana nawo pafupi pa line pakuti tiyankhule nawo yambirira ndi mtsogoleri wakale wa dziko lino Dr. Joyce Banda. Mama tikulandire ndithu mpulogalamu iyi komanso pepani ndithu. Zikomo kwambiri komanso inuyo pepani so kwa onse Malawi amene akumvetsera nthawi zino. Kubanda ndi uthenga umene talandira kuti atisiya. What was your first reaction? My first reaction ndi Mulungu atikhululukire chifukwa ndinangati why can't Malawi deserve its stars? Why can't the stars of Malawi be allowed to shine? Ndipanenge lanji zimenezi imfa yokhala ngati ya Brian Banda mwana osakula koma obviously a rising star akupita mwamba kwambiri ndipo akupita bwino moyo uja nkungoduka zimavuta kuvomereza shoko yake imakhala shoko yaikulu kwambiri ndipo mmene ndikunenera ine ndikuona ngati kuti dziko lonse solili mushoko. Obviously mwagwirapo ntchito ndi Banda kuphatikizapo somwina mwake upeza mwayi ochita nawo ma interviews pa nkhani zosiyanasiyana zogwirizana ndi dziko. The greatest memory yanji imene mukadali nayo yogwirizana ndi Banda pagwiridwe yanu ka ntchito angakhalenso mwina mwake pa nkhani yogwirizana ndi utola nkhani? Brian Banda ndinaziwa ali ku Capital Radio kalekale. Ndiye kuti pamene ine ndinakhala ndi mwayi wokhala mtsogoleri wa dziko ni munthu woyambirira amene ndinatenga Brian Banda pa office mwanga. Ndiye kuti kwaziwa kwake kwakuti munthu akuchita bwino ndinaziwa kalekale. Komanso china chake chimene chinali obvious ndi chakuti anafuna kuzitukula okha. Komanso tili ndi umboni okuti anali munthu wofunikira mu dziko chifukwa president aliyense akabwera amene anakhalapo mu dziko muno anagwira nawo ntchito Brian Banda mu office mwawo. Ndiye kuti munthu boma iliyonse ibwere ikutenge ikuyike mu office akuonapo kanthu mwa iwe. So wina afune asafune tiyenera kuvomereza kuti Brian Banda anali a distinguished and unique broadcaster, media guru, a distinguished son of our soil. Wina afune asafune. Komanso number 2 anagwira ntchito ndi president wina aliyense muno muziko komanso anali munthu wopemphera. Ine nthawi imeneyoyo ndinali ku office kwanga ananditenga kawiri ku church kwawo kukapemphera nawo. So akamanena kuti amapemphera sikuti zinali za pawailesi yayi zenizeniza kuti munthu uyu amakhulupirira kuti kunja kuno kuli Mulungu ndiyenera kupembedza Mulungu.
Tsopano vuto limene tingakhale nalo ngati ifeyo amalawi kapena nene kuti ife nchembere ndiye timadandaula kuti nyamata wang'ono chawapita ndiye timalira nthawi zina morning ngati kuti sife mabelievers ngati tibe chikhulupiriro. Ndiye ine lero ndimayankhula ngati mene ndinayankhulira mwana wanga atamwalira nanena kuti ambuye mutikhululukire tikamalira ngati anthu oti tibe chiyembekezo koma timalirira zintchito zake. Ndikunenera njizizi ndikunena chifukwa chakuti ndikukhulupirira kuti amalawi ambiri amene akulira lero sikuti sakuvomera chifuniro cha Mulungu koma akulirira zintchito zake. He was a unique broadcaster, self-made. Yeka kumachitomuona one step at a time. Nimaonera president siku lina posachedwa pa mwezi watawo akumuuza on television kuti ukugwira ntchito yabwino as director of Malawi Broadcasting Corporation. Ndiye kuti anafika pajapo kuti anazitukula yeka, anazichita develop, anachita build his own capacity to get to a point where tonse timayang'ana kuti munthu akuchita bwino. That is why we are in shock. Koma pempho langa maybe kwa Malawi anzanga ndila kuti tingovomera chifuniro chache cha Mulungu chifukwa ndife okhulupirira koma kwa inendeka ndiye ndikupempha Mulungu kuti amulole kuti mzimu wake use mumtendere. Chabwino Dr. Joyce Banda tithokoze kwambiri kuti munachiona cha mtengo wapamwamba kukhala nafe ndi gawo la program imeneyi. Zikomo pepani kwambiri pepani. Tilinso ndi Nicholas Dausi sindikudziwa ngati mukundimva bwinobwino. Dausi mukutimva? Ndikumvani kwambiri. Ndi mzanga Bena ndamene ayankhule nanu. Pepani tithokoze kuti munabweranso program imeneyi kuti mugawanenso nafe. Dausi, inu ndino munthu mmodzi amene titati lero tikamafukula ntchito za Brian Banda ma interviews yake ndi munthu mmodzi amenenso anakupangani interview kwambiri. Mwina choyambirira reaction yanu ndi otani pa za imfa imeneyi? Kuyamba kuti zopsa, inexplicable, incomprehensible, zinthu zoti zovuta kuti ungamvetse. Ineyo mayi nali ku charity, nali ku charity kumisa lero kukondwerera ena akamathokoza kuti akhala zaka katikisitatu zaka 25 akuthandiza anthu za Mulungu. Ndiye ungoti kukatolika timakhala ndi ndondomeko ina tikungomaliza kuti nthawi yoti anthu ayambe kulandira Yesu kha mukaristiya nthawi imeneyo ndikungochoka kuguwa kwera wandikoka wina wake kuti nzanu apa mtima Brian Banda wamwalira. Mayi ndinabalalika zoti ndiri ku charity naiwala. I can't for 5 times. Are you joking? Don't joke. Kuti nditu Brian Banda wamwalira. Mayi Brian Banda anali mtolankani mbambande. Brian Banda anali munthu woti ukamakamba na interview komatu ndiye ukonzekere ukakhala nduna ukachita masewera nditu mafunso ake atokuchotsetsa minister chifukwa anali amati akamakufunsa poyamba uyambe kai waganiza kuti kodi udzidziwa kuti ndikakumana ndi Brian Banda ndipo Brian Banda akandipesa mafunso ndiye akanena kuti exclusive interview ndi Brian Banda ndimakumbukira kale ukamba kaenda werenga ma interview ngati ha President Delano Roosevelt pamene amachita interview ndi John Fisher mmene anatengesera komanso no uyamba kawaonera tilimu ya interview ya Gerald Kennedy pamene President Kennedy wa ku America pamene amachita campaign atakomana mafunso ndi Richard Nixon 1959 ndiye umadziwa kuti umakwina ukozeka uwerenge bwino monga nena tena maitavi akulu mamulumuzana odziwa kufunsa ndiye Brian Banda ngati anali munthu mulumuzana mbambande mtolankani oti akamakufunsa iweze kukamba oganiza kuti koma pamenepa he was gomangu is humor koma anali munthu oti akamakufunsa analibe mantha. Ndikumbukira nthawi ina adabwera mu office mwanga ndili nduna ya zachitetezo
kundifunsa mafunso kuti kodi amene kapena kuti ndauza apolisi amange akuti alibe mantha ndinafunsa iwe ndine munthu woti ali apo zinazoya koma tiye tifunse kuti dziko lidziwe ichibwanyi muchita ichibwanyi kuti mwanyamata woti ofunsa mafunso nyamata amene ndikumbukira zokhanena ya excellency Madam George Banda posayidwa apa amene anena kuti posayidwa apa I think last month Brian Banda anali ku State House anaenda President Professor Arthur Peter Mutharika akuuza kuti Brian Banda, you're doing a good job, keep on the good works. Goma ine I felt happy as somebody ngati munthu wina akamene ndimandziwa Brian Banda kuchokera ku Capital Radio kali kanyamata kakang'ono kali njala dino Osman kali akuyamba ntchito koma kamafunso ake and Brian Banda wakwera mutu langani mu wapita ku BBC ko kakati wapita ku Times wapita ku State House wabwerako nyamata odalirika nyamata wochezeka bwino nyamata akamachita interview ali samafuna kuti timvere Brian Banda koma Brian Banda wamwalira ndithu koma Mulungu, this world is cruel. Ndino munthu mmodzi amene anakupangani interview pa maulendo osiyanasiyana muliso maudindo osiyanasiyana mudzamukumbukira motani mwinanso muli ndi occasion ina yake imene mpaka pano imakhala ngati one of the key moments imene mungamukumbukire nayo Brian Banda? Wandira ma interview ambiri Brian Banda Times exclusive wandibanga kwambiri koma ndine kuti maulendo onse amene wandiita interview Brian Banda umati usanapite umaene ukonzeka bwino iweyo makamaka ukhale nduna ya boma pandikukumbuka pamene anachita interview nganduna ndimachitochita mantha kuti kuma amene ndikamaka choka kumene kukona president akamakaonera sandiuza kuti chifukwa chani mwamina chocho ngakhale kuti pamene nali mneneri wa chipani cha DPP ngati public secretary umati ukamapita umahamba kaye wauza President Professor Arthur Peter Mutharika kuti bwana akandira interview Brian Banda koma I hope you are ready. So pali zinthu zambiri zimene ndakukangala Brian Banda zoti wani zinandipangitsa ineyo ndi kukhala munthu oti amalawi adziwe kunja kuno kuli Tausi komanso adziwe kunja kuno Brian Banda komanso Brian Banda anali nyamata woseka anali nyamata wopemphera sikunaka anandiuza kuti tikamaliza interview atanditambisa ni mafunso ndiyakuti tikamaliza viro chachi kwa mgenda muzakuti ayi ifeti zapiro iweyo oyamba kuita interview kuita invite ndine tipite ku St. Patrick's nali kulio tipite ku St. Patrick's kumisa ya madzulo tikakachoka kumeneko ndiyapita kujeni kwako tinatengana pakali moto ndi Brian Banda kupita kumisa ya madzulo tamaliza kumisa muza kuti timakwata timaima amapanga zimene amapanga mise imeneyo ndi father kubalasa tamaliza kumeneko yacheza Brian Banda kuti ziko kwambi munthu woti kuti tachoka kuma interview tapanga zimene zakukoma zopemphera zokhazo amachita prioritize akuti andine mbusa ndikakulalikira namuza kuti inazo ndine very probative zondilalikira koma anali mnyamata oti wabwino wochezeka amakwera pa udindo ndilero Director General. It was a pride for Malawi. He was a man of great passion to his work as a journalist, a man of questioning skills inborn, and then the talent Brian Banda, inherent inborn talent. His skills were unmatchable. You know, somebody who could ask a question that is so provoking, you know, you feel what I mean. What should I do? But I think Brian Banda was the greatest ever journalist I've never met, and that is no more. Zina Mungu litamandika poteza Mungu aneti basa Mungu emeye watenga zina wake litamandika koma tikulira ndife anthu ofuka zato akapita ngakete kauri nzona ndife anthu okhulupirira monga anenera onse koma ndizobvya kwambiri ngati nkhondo kuti Brian Banda wamalira aliyense Malawi yonse kuti aliyense kuzoti chachitika ndi chani Brian wadwala chani Brian
watu anabaliti brand nanga mulungu osati komena mtima kuti asunge mwanayo wayamba kuamva khala kudirect channel posa chedwa mwanayo wapanga bwacha amakwera ndipo anamkanzira kuno mwana ukhala direct channel nyamata wabwino nyamata otsiwa ntchito ndikutokozeni ku Times mwachita zinthu zabwino nzani mukagwira naye ntchito mukumbukireni lero Brian Banda anali ku Times anali ku MPC koma chipoti anagwira ntchito bwino nanu ku Times kumeneko ndiye kukhala Cardinal Evaristo Azwa Brazil 1982 mena machita pabuku lake Christ of Conscience ananena kuti what do we do? What he says, the legacy lives on after we have gone. Ifeti manena zatu akamwalira otakhala kuchaka kungoti koma kumakhala kulira kukumbuka kutokoza kuyamika mulungu pa zabwino zimene anatipatsa ngati Brian Banda uwuse mumtendere usadidule Brian Banda anali pampande kuti iwe titokoze kwambiri Nicholas Dausi pepani kamba ndikuziwa kulemera ndithu kwa chinthu changati chimenechi kumanso kuti analizana pepani Nicholas Dausi nawonso kulira kwawo walira Brian Banda amene atisiya tsiku la lero tili ndi bambo Kenny Msonda pa line pa nawonso tikulandire ndithu program imene ya Msonda. Ndatokoza kwambiri zikomo kwambiri abale ku Times zikomo pepani kambaka zovuta zimenezi ndikuziwanso kuti abanda adali mzanu tikayang'anira mbuyomu ndimadzafotokozerananso apa ndi Benamia onena kuti ntchito ya Brian Banda singathe kudusa osafunanso kufotokozera ena mwa ma-interviews amene adachita imodzi mwa ma-interviews inanso imene mwina mwake amalawi adayimvera ndithu kwambiri idali interview imene abanda adachita teko ndino ngati mukumbukira bwinobwino mwina mwake mungocheza chabe makamba nkhani yogwirizana ndi zoshota koma izo pambali kupita kwa abanda kwa kukhuzani motani poyamba bibi monga mmene ndimakonda kumuthulira ndidamudziwa watu amenewo ali ku Capital Radio kumene anayambisa program yake ya Straight Talk ndipo nthawi imene ndikukumbukira bwinobwino ngati ndisakulakwisa inali cham'ma 2009 mpaka na 2012 ndipo program yake imene ya Straight Talk atayipanga introduce oyamba kuti ampange interview pa program imene inali ine ndipo tikangomaliza program imeneyo anandipanga introduce kwa zake ena awiri aku Capital Radio Rose Nsonko ndi Timothy kenako anyamata atatu amene wawa ndi ena atolankhana mbiri anakhala kuti nalumikizana nawo kwambiri and I used to joke with them kuti you are my adopted nephews tukamba nditena kuti ndine uncle kote kuti sindikuona kuti ndiyambira pali komanso 2012 to 2014 nthawi ya ulamuliro wa PP pansi pa ulamuliro wa Her Excellency Dr. Joseph Banda at State House nalumikizana nanso kwambiri Brian Banda ndipo tisanamizane kunja kuno yayi anali mnyamata amene he had very rare characters and ponena zoona anali mukoti pachizungu I can describe him kuti as a very flamboyant journalist munthu amene anali bold full of personality munthu woti he could stand out, he could draw attention and he was not afraid. Anali munthu woti very expressive, munthu charismatic and very lively and mene manenera pa zambiri zimene zamkumbukira na Brian Banda nizamkumbukira kwambiri pa zinthu ziwiri mene bonenera interview mene tinakhala nayo kuchokera ku TTV mu 2016 mtango choka ku PP nakhala kathawi ndipo kena kontalo wa TVV mtalo wa TVV His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika anandipanga point ngati board member of PPPC chimene chinambomsa Brian Tangi imbrefone and mwina msaji wa interview manager chimene chidachitika Brian shoti makane pafupi tazambira akapeza kuti guest alibe amandimira Uncle Kemso ndili mu studio ndili on live koma guest palibe can you cover me ndipo nimampaka cover nthaza mtili and interview manager ayo anhambisajiwa
it was like kuti ndikira town ndananjira phone plan Uncle Kemso muri kuti ndaramu my way ndibisa bachiri ndikira town ali mani bomb ndati bwanji ati ndi live guest sana bwere can you cover me interview manager nachita kuyimisa galimoto ndipo ndapanga interview manager mene panopo ndachilo 2016 kuna mpaka na pano anthu amaikambira ngati kuti yachikuja zuwo amene ndana drive anali nyamato kuti mukazizi musana zimene amafusa mmene wanenera nzanga ena ukapanda kuchenjera amathawa kumaliza motita vimene nayamba tinayamba ngati kuti ndifuna kumpanga kava koma ntoona kumene kupita zinazo kuti apa ndikapusa nditha ndine apa mmodzi wa isaine kakuta nane nasindagiya in fact interview manager was one of the best interviews poti ambiri amene muchitandale muwafotokoza banda ngati mmodzi amene amapereka ndithu kuchirimika pofuna kuyankha nkhani zimene zili zofunikira kwambiri ku dziko kuti siya kwa abanda ndi statement yotani imene ikuperekedwa ku media fraternity as a challenge ku media fraternity statement yakupereka abanda china chimene ndimafuna ndimalize nacho nchokuti analizola nkhani yokuti simamvesese bwinobwino mutha kukhala ndi what interview koma ikatha samasunga mangawo sungaze kuti wakwiya kapena wakuba chimene mwina media fraternity muchitenge Brian mati mukakhala kuti no makhala ndi interview ya hot imene napanga ine ndiye uchi that was a very hot interview itangotha ananyigira phone Uncle Kemso koma dem natitengesa inacho kuona kuti mfumu sama aonisa kuti wakwiya kapena wakumudwa china chimene ndizamukumbukira kwambiri ine kumasungula Malawi cha Brian anali ndi mau amchichewa amene amakonda kunena kuti kumalo pamawa kumalo pamawa was a trade name yeyinja monga munthu amene anali sopera monga munthu amene anali wokonda kwambiri kuziwa mulungu amadziwa kuti mawa ndi zimene amasunga mulungu kotero kuti tisaname imfa Brian Banda ikhuza anthu ambiri komanso mbali ina imfa imeneyi itiphunzitse kuti masiku amoyo wa munthu amasunga mulungu siku nthawi zonse munthu uzamwalira utadwalika ayi mulungu masiku athu ali m'manja mwake mwa mulungu ndipo aliyense mulungu anamukira malire kuti asadusepo chinsinsi chake mulungu anatibisira kuti kodi uzanyamuka liti ndipo uzanyamuka bwanji so palibe mdziko lapansi amene amadziwa kuti lero tingamakamba kuti Brian wapita chabwino koma mulungu amadziwa tithokoze kwambiri Ansonda pepani mwataya munthu Apostle Koviwa mwataya munthu media mwataya munthu komanso kuti TV mwataya munthu Malawi mwataya munthu mzimu wa DP use mtendere zikomo